Shemai, mae'r heddiw nafod ar hugain o fus Tachwedd 2024. Felly, un yn y fideo hwn, dwi'n mynd yn y trachnag i rhaglenni ar gyfer y cymwysiad gyda'r enw trhelptxhtml. Dwi'n mynd i arddangos sut yw y defnyddio fe oddi wrth yr agwedd o'r terfynol defnyddiwr. Ac hefyd, dwi'n mynd i arddangos sut i diweddaru yr cod oddi wrth y cod diweddaf i mewn yn cadw fa ag ysbell ar GitHub. Felly, fel da chi'n gweld fan yma, dwi'n i mewn ar ffôn symudol yn defnyddio yr cymwysiad trhelptxhtml i mewn yn fy boriwr yn fy ffôn symudol. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i rhoi yr bras arolwg o'r tudalen fan yma. Felly, yn gyntaf ar y brig, mae gyda ni gwybodau ynglyn ar yr app neu cymwysiad hwn. Felly, os ydyn yn ysgrifennu bwrw ar geiriau usage notes, felly nawr mae'n ehangu i arddangos ambell mwy o gwybodaeth ynglyn ar cymwysiad hwn. Felly, enghraifft, un yn y cyntaf mewnsefydliad, os ydyn eisiau i dod hyd o'r geiriau Cymraeg ar gyfer wel born, felly yn dechrau defnyddio wel gystal born, ydyn yn defnyddio wel tanillell born, ac wedyn yn ail, os ydyn union yn canol o'r cyfarwaith ar gyfer y adolygiad o'r destun, ydyn yn gallu clicio ar y botwm gyda'r geiriau submit only neu i ymdarstwng yn unig yn y trachdig nag i ymdarstwng ac i ychwanegu i'r anwybyddu. Oherwydd submit and add to ignore ydyn gallu defnyddio hwn ar diwedd o'r cyfarwaith neu diwedd o'r adolygiad o'r destun. Ac wedyn, un yn y trydydd linell, mae'n dweud mae'r destun un yn y tri blwch yn uchod yn cael ei achub yn unig pan ydyn yn clicio ar y botwm rhoi. Felly mae'r hwn yr un sydd yn dweud rhoi ac achub neu submit and save, oherwydd mae'r swyddogaeth hwn wedi ei diweddarwyd ers yr testun fan yma. Ac wedyn, os ydyn yn clirio yr cydfan neu cache ar gyfer y poriwr, fe fydd hwn yn dileu yr testunau i gyd yn cydwys yr rhai achubwyd ar gefn. Oherwydd pan ydyn yn defnyddio yr ystoffa leol un yn y poriwr, ydyn yn ei achub un yn yr cydfan neu cache ar gyfer y poriwr. Felly, pan ydyn yn mynd i glirio y cache neu y cookies, fe fydd hynny yn dileu yr holl data wedi ei achubwyd un yn y poriwr. Felly, mae'n angenrhaid i fod yn adnabyddus o hynny ac i fod yn hollol ofalus pan ydyn yn mynd i glirio cydfan un yn y poriwr. Felly, yn symud i'r llinell 5, felly os ydyn eisiau i mewnbynnu yr letrynnau gyda'r acennau, felly i wneud gweithred hwn yn haws yn ytrach nac angen i canfod ar y bysydfordd neu'r meddalwedd yr acen fer enghraifft yr A gyda'r cromach crom uwchben i'r lythryn ydyn gallu mewnbynnu A ac wedyn yr capanod neu yr carrot yn wahanol i'r lythryn, a phan ydyn wedyn yn rhedeg yr cyfarwaith trwy'r bysw ar botwm i amrhoi. Felly mae'r hwn yn hynod symudol yn transffurfio ddwy arwythnod i'r un, sef yr A gyda'r capanod yn uwchben. Yr un beth gyda'r A ac wedyn yr cadwynod sydd yn cael ei transffurfyd i'r A gyda'r didolnod. Wedyn, yn symud i'r llinell 6, pan ydyn yn eisiau i nodi rhyw fath o llinell neu i nodi safle ydyn yn cydredol pan ydyn yn adolygu un y destun ydyn yn gallu mewn ysod dwbl unigolyn nod
o'r llinell sydd yn dechrau gyda'r trefflig blaen slaes. Felly, fe fyddai hyn yn arddangos mae'r safle hwn union yn y testyn, y safle cyfredol union yn y cyfrfaith. Felly, rydyn yn gallu dechrau oddi wrth ar pwynt hwn pan rydyn eisiau i addangos y testyn. Felly, i wneud y testyn union yn y gwybodaeth neu union yn newyddiadau defnyddiad yn achtig yn fwy eglur, a felly dwi'n mynd i rhoi arddangosiad o sut i ddefnyddio y cymwysiad hwn yn y droedfa nesaf. Felly, yn gyntaf, rydyn yn dechrau gyda'r blwch ar y gordel ar yr ochr chwyth yn uchod gyda'r peniad yr English text input neu mewnfyniad testyn Saesneg. Felly, dyma'r lle rydyn yn gleidio mewn ar testyn Saesneg i cyfreithu arno fe. Enghraifft, fan yma, mae gyda ni yr chwedliad ber, ysgrifennud gyda'r awdur Ffrangeg gyd y Maupassant wedi ei gyfieithu i mewn i'r Saesneg. Felly, os dwi'n eisiau i gyfreithu o'r testyn neu'r chwedliad ber hwn, dwi'n yn gyntaf yn gallu ei gopio neu datblygio oddi wrth testyn hwn i mewn yn yr adolygydd i mewn yn y ffont symudol. A felly, dwi'n gallu enghraifft ysgrifan fwrw i lawr o'r sgrin fan yma ac wedyn i dewis holl chwedleiad fel hwn. Oherwydd mae'r ffail hwn yn cynnwys amrywaith o'r chwedleiad byr, felly os dwi'n eisiau dim ond i dewis y destunau ar gyfer yr un chwedleiad fan yma, felly mae angen i mi i dewis dim ond yr un rhambarth oddi wrth yr ffail hwn. Felly dyma pam dwi'n nawr yn llusgo lawr yn ofalus yr rhedeg gŵr ar y sgrin fan yma i dewis yr chwedleiad fel hwn. Oherwydd dwi'n wedi gorffen gyda'r testyn hen i mewn yn yr blwch yn gyfredol, felly dwi'n nawr yn gallu ei alasod gyda'r testyn newydd i'w cyfreithu arno. Felly nawr, gyda'r stori fer, yr holl chwedleiad byr wedi ei diwyswyd neu etholwyd i mewn yn ysgrin fan yma, dwi'n gallu pwyso ar y botwm i'w gopio neu deiblygio fel hwn. Felly nawr, pan ni'n wedi cael ei deiblygwyd i mewn yn y doced ffordd. Felly nawr, dwi'n gallu dychwelyd i'r poriwr trwy'r ysgrifan fwrw ar y sgrin ar eicon ar y gordel ar chwyth yn isod ar eicon sydd yn edrych fel trefflig llinell talsydd fel hwn. O gwyn nawr, dwi'n gallu al-dewis yr poriwr fel hwn. Ac wedyn nawr, i mewn yn y blwch testyn yn y gordel chwyth yn uchod, dwi'n gallu dapio arno fe fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu dewis bob beth i gyd fel hwn, neu select all. Felly nawr, dwi'n gallu dileu yr holl gymwysiad i mewn yn yr blwch hwn, oherwydd dwi'n wedi gorffen gyda'r cyfyweithio o'r testyn hwn. Ac wedyn, dwi'n eisiau i dechrau cyfreithio o'r testyn Saesneg arall. Felly nawr, gyda'r chwedleiad byr arall wedi ei copiwyd neu deiblygwyd i mewn yn y docad ffwrdd, dwi'n gallu eto yn ysgrifan fwrw neu tapio ar y sgrin ac wedyn i dewis yr gair paste neu glido fel hwn. Ac felly, mae hwn wedi glido mewn yr chwedleiad byr hwn gyda'r teitl, the relic neu y crair neu yr crair weddill, the relic. Ac wedyn nawr i mewn yn yr blwch testyn yn isod gyda'r
testyn cyfreithwyd neu adolygwyd yn waith law oedd wrth yr hen testyn fel o blaen, dwi'n gallu, enghraifft, os dwi'n eisiau i dechrau cyfreithio ar y testyn Saesneg newydd, dwi'n gallu dim ond yn unig yn pwyso ar y botwm Submit and Save neu i ymdarstwng ac i achub fel hwn. Neu os dwi'n nawr yn clicio ar blwch testyn yn isod ac wedyn i dewis Select All neu i dewis rhywbeth ac wedyn i dileu y holl testyn ac wedyn unwaith eto yn ysgyfanfwrw ar y botwm Submit and Save neu ymdarstwng ac achub. Felly, does dim byd yn digwydd ac dwi'n meddwl unman yn yr testyn Saesneg mae gyda ni rhyw fath o arwyddod sydd yn achosi rhyw fath o wach union yn y cyfreithio. Felly, dwi'n wedi gwneud ychydig o'r achwydod o blaen ynglyn ar y fath o wach fan yma ac daglanfyddaeth i roedd yr chrysom ar gyfer yr gwall, yr arwyddod cronfach cae ac hefyd y cronfach agor, sef y cronfach crom cae ac hefyd y cronfach cwm agor. Ac wedyn, dwi'n yn amhau mae'r rhain yn bodoli union yn y testyn Saesneg fan yma, fel ydych chi'n gweld. Felly dyna ni fan yma, a mae gyda ni y cronfachau crom fan yma, ac hefyd yn y dwywaith, ac fan yma hefyd. Felly dyma'r rheswm pam nad ydyn ni'n gallu trosferfio neu cyfreithio y testyn Saesneg oddi wrth yr blwch yn uchod i'r blwch arbenedig yn isod. Felly, wrth yr achwiliad o'r blaen, pan oeddwn ni'n achwilio ynglyn ar yr rheswm ar gyfer y gwall hwn, dargyfiad i roedd y gwall yn digwydd pan oeddwn ni'n galw ar yr regex neu myniadau rheolaidd. Felly, mae'r arwyddod yr cronfach crom yr wrthod sydd yn hynod o bwysig i mewn yn myniadau rheolaidd ar gyfer yr sypynu neu sypyneiddio o'r rhanbarthau o'r testunau union yn y patrwm ar gyfer y myniad rheolaidd. Felly nawr, beth dwi'n wedi gwneud fan yma union yn blwch testyn yw i mewnosod yr arwyddod ar gyfer y dianc ar gyfer y swyddogaeth hon, sef yr arwyddod yr all-slice, ac felly dwi'n gobeithio y fydd hwn yn datrys yr trafferth hwn yn gyfamserol ac wedyn yn yr amser hir. Dwi'n gallu efallai mewn offerennu rhyw fath o'r datrysiad sydd yn parhaol, ond yn y cyfamser dwi'n meddwl yma'r all-slice diflaen o'r cronfachau crom yn ddigonol. Felly nawr dwi'n mynd i bwyso ar y botwm i ymdarstwng ac i achub fel hwn. A dyna ni. Nawr mae'r testyn Saesneg yn cael ei trosferwyd i mewn yn y testyn arbenedig yn isod gyda'r rhestrau o erau Cymraeg. Felly i esbonio yr adroddiad o'r erau Submit and Save neu i ymdarstwng ac i achub, y rheswm pam mae gyda ni geiriau i achub fan yma yw oherwydd pan ydyn yn pwyso ar y botwm hwm ydyn yn galw ar y ffwythiant fanc 1 i mewn yn y codtaddiad ac mae'r hwn yn achub i mewn yn yr ystafell lleol, yr testunau i mewn yn blwchau yn uchod, sef y 3 blwchau English Input Text neu testyn mewnbynad Saesneg Ignore neu'r anwybyddu ac hefyd New Vocab neu'r erfa newydd. Mae'r testunau i mewn yn y blwchau hyn yn cael ei archibwyd i mewn yn yr cyddfa neu cash ar gyfer y poriwr i mewn yn yr ystorfedd lleol i mewn yn y poriwr. Wedyn, nawr yn
isod mae gyda ni testyn archfynedig. Ac wedyn, os ydyn edrych i lawr yn isod i'r blwch testyn yn y canol, mae gyda ni botymau gyda'r y geiriau submit only neu i ymdarstong yn unig, ac yn ail submit for landscape neu i ymdarstong ar gyfer ydyn yn gweithio ar testyn fan yma. Felly, os ydyn i arddangos edrychiad o'r testyn terfynol yn y diwedd, felly ydyn gallu pwyso ar y bottom submit only. Felly beth sydd yn digwydd fan yma yw yn isod mae gyda ni y testyn ar gyfer yr cyfriweithio pan ydyn nhw eisiau i adolygu ac i ychwanegu neu i adolygu yr geiriau Cymraeg i mewn yn y testyn yn y canol. Felly, enghraifft, os ydyn nhw'n edrych i mewn yn y brawddeg gyda'r geiriau Saesneg, my marriage with your cousin is broken off in the most stupid way. Felly, os ydyn nhw'n edrych i mewn yn yr llinell neu brawddeg i mewn yn y testyn ar y gwelod, felly mae'r hwn yn arddangos y brawddeg hwn fel hyn gyda dim ond yr un gair Saesneg hefyd. Enghraifft, ar gyfer yr gair cousin, mae gyda ni gair Cymraeg cyneither. Felly, ydyn nhw'n gallu dewis hwn trwy'r mewnbynnu unigolyn nod fel hwn. Ac wedyn, os ydyn yn pwyso unwaith eto ar bottom submit only, felly nawr mae gyda ni gair Cymraeg i mewn yn testyn yn y gwelod, sef my marriage ac wedyn priodas with your cousin cyneither is broken off in the most stupid way. Ond, ydyn nhw'n gwybod, mae'r cyneither dim ond yr gair fenywiaidd ar gyfer cousin, felly os ydyn eisiau i ddefnyddio y gair gwrioedd ar gyfer cousin, felly mae gyda ni y gair arall, sef cefnder, felly ydyn nhw'n gallu i mewn yn y testyn blwch i mewn yn y canol yn ei ychwanegu yn waith law i mewn yn yr rhestr fel hwn trwy'r mewnbynnu yn gyntaf yr blaen slais ac wedyn yr unigolyn nod yw arddangos i mewn yn y testyn yn isod, a wedyn ydyn gallu mewnbynnu y gair cefnder fel hwn, a wedyn y fath o'r gair, sef NM ar gyfer yr enw gwrioedd fel hwn, a wedyn ydyn nhw'n gallu mewnbynnu i derfynu mewn nodad hwn yr pibell nod fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn unwaith eto yn pwyso ar y bottom i submit only, beth sy'n digwydd yw, oherwydd mae'r gair hwn, gair sy'n newydd i mewn yn y erfar, mi fydd y gair cefnder yn cael ei ychwanegwyd i mewn yn y blwch ar gyfer y new vocab neu erfa newydd trwy'r pwyso ar bottom submit only neu ymdarstong yn unig. A felly nawr, os dwi'n yn gwneud hwn fel hyn, felly nawr yn y testyn ar y gwelod, mae gyda ni ddau air, cynniffer ac hefyd cefnder, ac wedyn os ydyn edrych i mewn yn y blwch yn y gornel uchod dde ar gyfer cousin, fan yma mae gyda ni gair cousin yn y gwrioedd ac hefyd yn y fenywaith hefyd. Felly nawr, os ydyn unwaith eto yn pwyso ar y bottom submit and save neu ymdarstong ac achub yn uchod i'r blwch testyn canoledig. Felly, mae hwn nawr, os ydyn edrych i mewn yn yr testyn archfynedig i mewn yn y blwch canoledig, felly nawr mae gyda ni ar gyfer y gair cousin, mae gyda ni cefnder ac wedyn cyfnither, ac oherwydd mae'r cefnder yn bodoli tiflaen o'r gair cynnither i mewn yn y trefn egwyddor. Dyma y rheswm
pam y mae'r didoliad o'r erau nawr ei newidwyd. Gyda'r gar cefnder yn gyntaf diflaen i'r cynnyther. Felly nawr, os ydyn yn pwyso ar bottom submit only, ond cyn hynny, os ydyn edrych i mynd yn y testyn ar y gwelod, felly fan yma mae gyda ni yn dal testyn a phenwyd oddi wrth yr cyfreithiau o'r blaen, oddi wrth y submit only o'r blaen. Felly nawr, os ydyn yn clicio ar y submit only neu ampersong yn unig, felly nawr mae gyda ni trefn newydd gyda'r gar cefnder tu flaen i'r gar cynnyther. Felly ynglyn ar y dwbl unigolynod sydd yn bodoli ar yr llinell fan yma, islaw llinell gyda'r teitl neu peniad, the relic, sef yr creu'r weddill neu'r creu'r. Felly, y diben o'r dwbl unigolynod fan yma yw i nodi yr safle cyfredol ar gyfer yr adolygiad o'r testyn hwn. Felly, oherwydd y mae'r dwbl unigolynod yn bodoli ar yr llinell gyda'r rhif ddim, felly ydyn yn arddangos popeth islaw yr llinell hon, oherwydd mae'n derbynwyd, mae popeth yn uchod wedi ei orffen i mewn yn y cyfrwaith, felly mae'n angen i ni dim ond i canolbwyntio ar y llinellau yn isod. Enghraifft, os ydyn yn darllen y llinell yn isod, sy'n dweud to the ab Louis Don Mar et Soissons. Felly os ydyn yn penderfynu, ydyn wedi gorffen gyda'r cyfreithio neu'r adolygu neu weithio ar y llinell hon, ydyn yn gallu mewn osod y dwbl unigolynod ar y llinell gyda'r rhif 1 fel hwn, ac wedyn ydyn yn gallu dileu y dwbl unigolynod yn uchod fel hwn, ac nawr os ydyn yn bwyso ar y submit only fel hwn, felly nawr mae'r testyn ar y gwelod yn dechrau ar y llinell gyda'r rhif 1, ac wedyn yn y unfodd, os ydyn yn penderfynu, ydyn wedi gorffen gyda'r llinell sydd yn dweud my dear ab. Felly, i canolbwyntio ar y llinell nesaf gyfredol, felly ydyn yn gallu symud yr nodyn ar gyfer yr safle gyfredol i'r llinell gyda'r rhif 2, trwy unwaith eto yn mewnbynnu y dwbl unigolynod fel hwn, ac wedyn i dileu y dwbl unigolynod yn uchod fel hwn. Ac nawr, os ydyn unwaith eto yn clicio ar y botwm submit only, fel hwn nawr, i mewn yn yr testyn yn isod ar y gwelod, felly ydyn yn arddangos popeth sydd yn personol i ni ar gyfer y gwaith, ar gyfer ein gweithio ar y testyn, sef y llinellau yn isod, ac wedyn i hollol anwybyddu y llinellau wedi gothwennwyd yn y gwaith, sef y rhai sydd yn uchod. Felly dyma'r diben neu'r amcan neu bwriad o'r dwbl unigolynod. Felly nawr, ynglyn ar y botwm sydd yn dweud submit for landscape, yr rheswm neu diben ar gyfer yr botwm hwn yw pan ydyn yn gorffen gyda'r gwaith ar y testyn, os ydyn eisiau i arddangos yr testyn terfynol ar gyfer yr gwylwyr neu gwylwyr o'r tudalen hon, felly ydyn yn gallu pwyso ar botwm submit for landscape neu amdarswng ar gyfer y tearlun fel hwn. Felly nawr, mae'n yn arddangos
y testyn terfynol yn go iawn wedi ei cyfarweithio arno fel hwn. Felly mae'r hwn yn edrych yn weddol yn ddau ar ôl i mewn yn y ffyrdaeth o'r y tal syth i mewn yn y ffôn symudol, ond os ydyn yn troi y sgrin i'r tirlun fel hwn, nawr, fel ydych chi'n gweld, mae'r arddangosiad o'r dudalen yn weddol fwy cyfeithas ar gyfer yr sgrin. Enghraifft, os ydyn ni eisiau i mewn osod y dudalen hon i mewn yn y fideo, mae'r hon yn hollol cyfeithasedig ar gyfer yr fideo yn yr tirlun. Felly dyma'r rheswm ar gyfer y botwm yn y canol. Felly ydyn yn unig yn arferol yn defnyddio y botwm hwn pan ydyn wedi gorffen gyda'r gweithio ar y holl destun yn y canol. Felly pan ydyn wedi dewis yr holl geiriau Cymraeg ar gyfer y holl geiriau Saesnig i mewn yn yr destun yn y canol. Felly ydyn gallu clicio ar y botwm Submit for Landscape ac wedyn ydyn gallu arddangos yr fersiwn neu dillangad o'r destun terfynol ar gyfer yr gwylwyr trwy'r fformat neu ffurfidaeth o'r fideo, enghraifft. Felly mae'r un yn cymwysio ar gyfer y botwm arall, yr un gyda'r geiriau Submit and to Ignore. Felly beth mae'r botwm hwn yn gwneud yw, mae'r hwn yn gwneud yr un peth fel y botwm Submit Only. Felly dyma'r botwm Submit Only, ond pan ydyn yn pwyso ar y botwm Submit and Add to Ignore, felly oherwydd ydyn wedi gorffen gyda'r gwaith ar y testyn fan yma yn y blwch canoledig, felly mae'r hwn yn ychwanegol i'r botwm Submit Only yn casglu y geiriau Saesnig i gyd, nad oedden nhw wedi ei dewiswyd ar gyfer yr rhestrau o er y Cymraeg. Felly, enghraifft, os ydyn yn edrych ar y geiriau wyddio, oherwydd mae'r geiriau hyn yn rhy cyffredinol, yn ytrach nag i drafferthu ein hunain gyda'r gerchu y geiriau sef gyda ar gyfer wydd ac hefyd eich ar gyfer io. Felly ydyn gallu anwybyddu y geiriau hyn mor gyffredinol. Felly i arddangos hwn, os ydyn yn mynd i'r blwch gyda'r appeniad Ignore neu anwybyddu, ac wedyn nawr os ydyn yn torchi i lawr, ac wedyn os ydyn yn canfod geiriau io fan yma, sef yr ga olaf i mewn yn destun hwn, ac wedyn os ydyn ei dileu fel hwn, nawr os ydyn yn arbwyso ar y botwm Submit and Save neu amdartong ac achub fel hwn, nawr oherwydd nad ydy'r gar io i mewn yn blwch destun ar gyfer Ignore fan yma, mae gyda ni y gar Cymraeg eich fan yma. Felly, os ydyn eisiau yn y dyfodol yn destunau nesaf i anwybyddu y gar io'r hwn oherwydd mae'r hwn yn rhy gyffredinol i ymdreffu eu hunain gyda fe. Felly, beth ydyn nhw'n gallu gwneud pan ydyn wedi gorffen gyda'r destun hwn yw yn y olaf troedfa, ydyn nhw'n gallu enghraifft pwyso ar botwm Submit and Add to Ignore fel hwn. Felly nawr, os ydyn yn edrych i mewn yn y blwch destun ar gyfer Ignore neu anwybyddu, nawr mae'r gar io unwaith eto yn bodoli i mewn yn y blwch hwn. Felly nawr, os ydyn enghraifft yn pwyso ar y botwm Submit and Save unwaith eto,
nawr i mewn yn yr blwch yn y canol, felly nad ydy'r gair Cymraeg ich yn bodoli ar ôl yr gair Saesnig io fan yma. Ond ar y pwynt hwn, fi'n angen i pwyntio mas, nid yn unig, mae'n wedi ychwanegu y gair Saesnig io i mewn yn yr blwch igno neu anwybyddu. Mae'n hefyd wedi ychwanegu y geiriau Saesnig i gyd nad oeddent ei dewiswyd ar gyfer yr geiriau Cymraeg gyda'r gorleiadau lliw glas. Enghraifft, os ydych chi'n edrych ar y gair tric fan yma, mae gyda ni y geiriau Cymraeg ysbryd cast, castio, coegio, dichell, hic, hiced, hicio, hocedi, nwyd, chrosb, tric, ystranc, ystremp, ystriw. Felly nawr, os ydych chi'n edrych i mewn yn yr testyn blwch ar gyfer igno fan yma, felly nawr, ar ôl clicio ar y botwm submit and add igno, mae'r gair tric nawr yn bodoli i mewn yn y blwch igno oherwydd nad oedd y gair tric neu unrhyw gair Cymraeg wedi ei dewiswyd gyda'r unigolyn nod. Felly nawr, os ydych chi'n mynd i glicio unwaith eto ar y submit and save, felly beth sy'n digwydd nawr yw oherwydd mae'r tric yn bodoli i mewn yn y igno yn yr blwch canoledig, nawr does dim unrhyw Cymraeg ar ôl y gair Saesnig tric oherwydd ydyn ni nawr yn anwybyddu y gair Saesnig hwn. Felly does dim unrhyw rhestr o eiriau Cymraeg ar ôl y tric o'r blaen. Felly os ydyn ni'n i dachwelyd i'r testyn o'r blaen i mewn yn y blwch igno, felly ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm yn isod gyda'r RVRT neu revert yn Saesnig, neu i dachwelyd, felly ydyn ni'n gallu pwyso ar dachwelyd fel hwn. Felly nawr mae gyda ni penopio i fyny yn isod, felly ydych chi'n sicr, ydych chi'n eisiau i fi barhau, felly ysgwell yn da, mi am bennu neu n ar gyfer i barhau, felly dwi'n mynd i bwyso ar n, neu. Felly dwi'n mynd i bwyso ar fel hwn, ac nawr mae'n dweud wedi ei dachwelyd, ac nawr os dwi'n unwaith eto, felly nawr, os dwi'n edrych i mewn yn y gair blwch igno, felly ac wedyn yn chwilio ar gyfer y gair tric. Nawr mae'r gair tric yn hollol absynol oddi wrth y blwch fan yma. Nawr os ydyn ni'n bwyso ar y botwm submit and save neu ymdarswng ac achub, nawr unwaith eto mae gyda ni y geiriau Cymraeg ar ôl y gair Saesnig tric. Felly, mae'r botwm hwn, sef submit and add igno, yn defnyddiol yn unig pan ydyn nhw wedi gorffen gyda'r weithio ar y holl testyn fan yma. Felly ydyn nhw wedi penderfynu pa eiriau Saesnig i anwybyddu a pha geiriau Saesnig i gachu yr geiriau Cymraeg ar ei gyfer. Felly, wedyn ar gyfer yr testyn Saesnig nesaf, ydyn ni'n gallu cymwysio y penderfyniad hwn i'r testyn nesaf ac wedyn i hollol anwybyddu y geiriau Saesnig anwybyddyd o blaen. Ac dwi'n canfod mae'r hwn yn arbed hynod o waith y tro nesaf. Wedyn i ateb a gofyn, pan ydyn yn fwrw asgyfan ar botwm i dachwelyd neu rhyfed, sut a wnaeth y botwm hwn yn dod o hyd o'r testyn i mewn yn dillangad neu fersiwn o blaen. Felly mae'r hwn yn
digwydd oherwydd mae'n angen rhaid i ni yn weithlaw i achub ar gefn y destun cyfredol i mewn yn yr ystorfa ar gyfer yr dachwiliad o'r destun. Felly, os ydyn eisiau enghraifft i achub y destun cyfredol i mewn yn y blwch English text input neu mewnbyniad destun Saesnig, felly mae gyda ni yr tri-bottom backup view ac revert. Felly, os ydyn eisiau i edrych ar yr destun ar gyfer yr achub ar gefn cyfredol, felly ydyn yn gallu clicio ar y bottom view neu i edrych, ac felly nawr fan yma mae gyda ni yr chwiliad byr gyda'r teitl neu peniad lieutenant, gyda'r peniad lieutenant Lear's Marriage neu yr priodas o rhaglaw lar. Felly dyma'r destun achubwyd ar gefn yn gyfredol. Felly os ydyn eisiau i achub ar gefn y destun cyfredol i mewn yn y destun nawr, sef yr chwiliad byr yn hollol wahanol, gyda'r teitl a peniad yn hollol gwahanol, sef relic, neu the relic, neu y crair, neu y crael wedych. Felly, ydyn nhw'n gallu bwyso ar y botwm backup fel hwn. Ac nawr mae gyda ni y sgwrs neu propio i fyny. Ydych chi'n sicr, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar botwm y ac efo ydw. Ac nawr mae'n dweud achubwyd. Nawr mae gyda ni, os ydyn ni'n pwyso ar y bottom view neu i edrych, nawr yn lle neu yn hytrach nag o'r yn hytrach nag yn arddangos yr chwedlau byr o'r blaen, sef the Lieutenant Lars Marriage neu priodas rhaglaw lar. Mae gyda ni yr chwedlau byr fan yma, y crair fan yma. Felly nawr, os ydyn ni'n enghraifft gwneud rhywbeth o'r newid i mewn yn y testyn hwn, fel hwn, fel rhyw fath o'r camwedd neu gwall i mewn yn testyn, ac wedyn os ydyn eisiau i dachwelyd i'r dillangad neu fersiwn achubwyd ar gefn i mewn yn y backup, felly ydyn gallu bwyso ar y botwm i dachwelyd neu i revert fel hwn. Nawr mae'n gofyn, ydych chi'n sicr? Ydw. Ac wedyn bwyso ar y botwm iawn. Ac wedyn mae'n dweud dachwelwyd. Nawr mae'r gwall i mewn yn y destun yn yma wedi diflannu. Oherwydd nawr yn edrych i mewn ar ddillangad achubwyd o blaen. Felly, os ydyn eisiau i achub ar gefn tri blwch destun uchod i gyd yn yr un amser, yn hytrach nag i pwyso ar botwmau backup yn unigolyn, ydyn gallu pwyso ar y botwm sydd yn dweud backup all fel hwn, ac wedyn fe fydd hwn yn achub ar gefn tri blwch destun yn yr un amser, yn y cyfamser. Anglyn ar yr botwm sydd yn dweud export to clipboard neu i allforio i docket ffordd. Felly os ydyn eisiau enghraifft i mewnforio rhestr o geiriau Saesnig i'w hanwybyddu ac hefyd yr erfa newydd i'r dudalen fel hwn, cymwysiad hwn, sydd yn rhedeg i mewn yn y ffont symudol arall neu ar y cyfrifiadur arall. Yn gallu gwneud hyn trwy'r pwyso ar y botwm export to clipboard neu i allforio i docket ffordd fel hwn, ac nawr mae gyda ni y data fan yma wedi ei gopwyd neu deblygiwyd i mewn yn y docket ffordd ac roedd y neges sydd yn angos yn hynod o gyflym
Ond nawr, os ydyn yn troi i'r adolygydd, fel hwn, enghraifft, os ydyn yn dechrau yr ffeil newydd fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn glido mewn ac mae'n oddi wrth y dociad ffordd fel hwn, nawr, mae gyda ni yr erfa newydd oddi wrth ac mae'n trhelptxhtml, ac os ydyn torchi i fyny, hefyd mae gyda ni yr rhestr o erau Saesnig i'w hanwybyddu. Ac ydyn yn gallu copio ac ydyn gallu danfon y ffeil hwn, enghraifft, trwy'r e-bost i'r ymydiad arall a'i ffôn symudol arall, neu tabled, neu'r cyfrifiador lleol, ac wedyn ydyn gallu copio ac wedyn gleidio y data hwn i mewn yn yr blychau perthnasol, ac felly mae gyda ni yr swyddogaethau darparwyd o'r blaen i mewn yn y data hwn ar gyfer cymwysiad yn yr ermygiadau eraill sydd yn gallu arbed yr amser ac hefyd y gwaith i mewn yn yr gweithio o'r testunau ac gyfer y protowad o'r testunau oddi o'r Saesnig i'r testun cyfoeth ar gyfer cyfieithu i mewn i'r Cymraeg. Nawr, ar gyfer y troedfa nesaf i mewn yn y fideo hwn, a beth dwi'n eisiau i wneud yw, dwi'n eisiau i ddiweddaru y cod tadiad hwn gyda'r cod tadiad diwethaf oddi wrth y cadwfar angellbell, ac dwi'n mynd i arddangos sut wneud hyn, oherwydd nad ydy'r cyfraith yn hollol syml, oherwydd yr amrywiaeth o technoleg sydd yn ei defnyddio i mewn yn y cymwysiad hwn, oherwydd i agoffa hunain, mae'r cymwysiad hwn yn rhedeg yn unig, oherwydd ydyn yn defnyddio yr app arall, sef yr app gyda'r enw Simple HTTP Server neu yr gwenydd HTTP syml, felly mae'r hwn nawr ar y foment yn rhedeg, ac mae'r hwn yn darparu neu yn cynnig yr gwenydd lle mae'r gymwysiad hwn yn rhedeg. Felly, ydyn yn gallu rhedeg y gymwysiad hwn i mewn yn porio'r ar Windows neu Linux, neu dwi'n dyfalu hefyd ar y Mac OS, ond ar chwilifan o'r Android. Nid ydy hynny yn galluogol, mae angen i ni i defnyddio rhyw fath o gwenydd fel o'r hwn, oherwydd pan ydyn yn rhedeg yr dudalen lleol i mewn yn y poriau lleol, mae'r Android yn rhedeg yr dudalen hynny i mewn yn y cyfeiriad sydd yn rhithiol. Felly i arddangos beth dwi'n yn ystyru, os ydyn nawr yn creu yr dudalen newydd HTML, enghraifft fel hwn, felly nawr mae gyda ni yr codtadiad ar gyfer y dudalen HTML sydd yn dim ond yn arddangos y geiriau hello byd yn syml. Felly nawr, os ydyn yn ychyb yr ffeil hwn rhywle yn enwedig, enghraifft fel yma, i mewn yn y plicall o'r dev proj, ac wedyn HTML proj, ac wedyn trhelptxhtml. Felly os ydyn yn galw yr ffeil hwn rhywbeth fel hello1, .html, ac wedyn pwyso ar botwm i'w achub, fel hwn. Nawr, os ydyn yn symud i'r rheolwr ffeil, felly dyma'r rheolwr ffeil, ac wedyn os ydyn yn dewis y plicall dev proj, ac wedyn HTML proj, ac wedyn trhelptxhtml, ac wedyn nawr, os ydyn yn pwyso neu ysgyfan bwrw ar ffeil hello1.html fel hwn, ac nawr, os ydyn yn dewis yr poriwr fel hwn, felly mae'n arddangos yr geiriau hello byd,
Ond nawr, os ydyn yn edrych unrhyw yn y cyfeiriad ar gyfer tudalen hon, felly dyma'r enw o'r ffeil hwn, sef hello1.html, ond os ydyn yn edrych ar pregell ar rhiaint fel hwn, felly mae'n dweud emulator neu efelychwr. Felly pan ydyn yn agor y dudalen leol HTML ar Android, mae'n rhoi i ni cyfeiriad sydd yn rhithiol. Mae'n angen rhaid i ni i bod yn adnabyddus o hynny pan enghraifft ydyn eisiau i cynnwys neu cyfeirio at yr ffeiliau allanol pan ydyn yn datblygu ar gyfer y porio'r leol i mewn yn yr amgylchiad o Android. Felly, dyma y rheswm pam mae angen rhaid i ni i defnyddio yr app ychwanegol i mewn yn y llwyfan o Android ac i mewn ar gyfer y cymwysau hwn, dwi'n yn defnyddio yr app gyda'r enw gweinydd HTTP syml neu Simple HTTP Server. Felly nawr, os ydyn eisiau i diweddaru y cod ar y ffôn symudol hwn, gyda'r cod diwethaf oddi wrth y GitHub, sut wneud hynny? Felly fan yma mae gyda ni y dudalen ar gyfer y taflen hwn ar GitHub, sef trhelptxhtml, ac felly ar gyfer y cymwysiad yn wirioneddol ydyn dim ond yn defnyddio ar y foment yr ddau ffeil, y trhelptx.html ac hefyd yr vocab cym 94.11.js ar gyfer y traddodigaeth o'r cymwysiad ynglyn ar y ffeiliau eraill. Nid ydyn nhw yn uniongyrchol yn berthnasol, mae nhw'n angenrheidiol ar gyfer y taflen, ond nid ar gyfer y swyddogaeth o defnyddiad o'r cymwysiad, ac wedyn hefyd ynglyn ar y vocab cym 94.11.js, felly, fel mae'n dweud, gyda'r y geiriau Saesnig last week. Nid ydy'r hwn wedi ei diweddarwyd ers yr newidadau diwethaf, felly mae'n angen ar gyfer yr taflen hwn yn llawrytho dim ond yr trhelptx.html. Felly, ar gyfer hwn, ydyn gallu clicio ar y ffeil fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau i llawrytho fe, ydyn yn gallu clicio ar y 3 dot fan yma, ac wedyn i dewis i gopio. Os ydyn yn clicio ar llawrytho, mae'n dweud ydyn yn gallu llawrytho oddi wrth yr cyfeiriad yn uniongyrchol yn ytrach nag oddi wrth yr ffeil. Felly, mae hwn yn ryddhau os ydyn eisiau i lawrytho, mae'n angen i ni i lawrytho yr holl taflen fel yr ffeil zip yn ytrach nag i lawrytho yr ffeil unig yn unigolyn. Felly, yr ffeil unig yn unigol. Felly, beth ydyn yn gwneud yn amgen i'r hynny yw i dewis ar copi neu i gopio neu deblygio fel hwn. Nawr mae'r holl ffeil wedi ei deblygwyd i mewn yn y docyfrodd, felly nawr ydyn gallu gwarodynnu i'r adolygydd testyn fel hwn, fel yma, ac wedyn ydyn gallu dewis newydd, ac wedyn ydyn gallu gludo mewn y ffeil fel hwn, ac wedyn ydyn gallu rhoi yr enw i'r ffeil fel hwn. Ydyn yn gallu galw ar ffeil hwn enghraifft trhelptx1.html ac wedyn i clicio ar y botwm i achub ac wedyn i ogoffa y hunain os ydyn yn edrych i mewn yn tag script neu tag ysgrif, felly ydyn yn cyferio hefyd at yr ffeil allanol arall gyda'r enw txutils.js ac mae'r hwn yn bodoli i mewn yn apregell yn uchod ac wedyn ac wedyn
dan y JS proj ac wedyn dan y txutils.js. Felly mae angen rhaid i ni i llawrytho yr ddillangiad diweddarwyd oddi wrth yr taflun hynny hefyd. Felly, os ydyn ni'n dychwelyd i'r dudalen GitHub fan yma, nawr os ydyn ni'n gallu dewis y taflun arall gyda'r enw txutils.js o'r hwn fan yma, oherwydd mae'r hwn hefyd wedi ei diweddarwyd yn y cyfamser gyda'r trhelptxhtml gyda'r newidiadau cyfartaliedig rhwng y ddau ohonynt. Felly, nawr mae angen rhaid i ni i'w llawrytho trwy tecio ar y ffail, ac wedyn ar y 3 dot, ac wedyn ar copi neu deblygio, ac wedyn os ydyn dychwelyd i'r testyn adolygydd fel hwn, ac wedyn creu y ffail newydd, ac wedyn gleidio mewn fel hwn. Ac nawr ydyn gallu achub y ffail hwn i achub mewn yn yr pegall gywir, oherwydd mae angen i ni i dilyn y llwybr ar gyfer yr galwad o'r ffel hwn oddi wrth yr ffel HTML, sef dev proj, ac wedyn JS proj, ac wedyn txutils.js, ac wedyn fan yma mae gyda ni yr ffail hen txutils.js, felly dwi'n gallu drosodd ysgrifennu arno fe, fel hwn. Ac wedyn pwyso ar y botwm i achub, fel hwn, ac mae'n gofyn drosodd ysgrifennu txutils.js, ac dwi'n mynd i dewis iawn, fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn dychwelyd i'r porwr, fan yma, ac nawr os ydyn dychwelyd neu yn newid y cyfeiriad i tx, neu newid y cyfeiriad i trhelptx1.html fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Felly does dim unrhyw beth yn arddangos. Os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth syml fel this is a test yn Saesnig, ac wedyn nawr os ydyn yn pwyso ar y botwm submit and save, felly does dim byd yn digwydd. Ac y reswm pam nad oedd unrhyw beth yn digwydd yw oherwydd ydyn yn rhedeg hwn imiwn yn y gwenydd, ac mae'r gwenydd hwn gyda'r enw gwenydd simple HTTP neu y gwenydd sydd yn syml. Felly, does dim trwyddedigaethau neu y ffwythiannau sydd yn rhagorol imiwn yn y gwenydd hwn. Mae'r hwn yn gwenydd syml, felly pan ydyn yn copio ffeiliau newydd imiwn yn y gwenydd hwn, sydd gyda fe yr enwau, yr un fel y ffeiliau o blaen. Felly, nid ydy'r gwenydd syml yn digon deallus i swynhwyro newid imiwn yn y ffeiliau. Mae angen rhaid i ni i arwyddocau hynny neu i gorfodi hynny i digwydd yn waith law. Sut i wneud hynny? Felly, beth ydyn yn angen i wneud gyda'r simple HTTP server yw, mae angen rhaid i ni dychwelyd i'r gwenydd fan yma, neu yr rheoli fwrdd ar gyfer y gwenydd fan yma, ac wedyn mae angen rhaid i ni unwaith eto i pwyso ar y cyfeiriad fan yma, ydyn yn defnyddio 127, i ddefnydd un o'r hwn, ac wedyn i agor y plegall fan yma, ac wedyn mae angen i ni i orfodi neu i fforsio y gwenydd syml hwn i gydnabod diweddariad union yn y ffeiliau trwy yn unigolgol yn dewis y ffeiliau
ac i'w arddangos nhw i mewn yn y gwennydd trwy'r rheoli ffordd hwn, trwy'r arddangosiad o'r cefndrafn ffel hwn, trwy'r morilio i'r ffel yn uniongyrchol, sef enghraifft ar gyfer y txutils.js, mae'n arddangos i ni i ysgrifennu fwrw ar y JS proj, ac wedyn txutils.js, ac wedyn mae'n angen i ni i agor txutils.js i mewn yn y gwennydd hwn trwy yn fwrw ysgrifennu arno fe fel hwn, ac nawr mae'r hwn yn arddangos yr un y dillangad sydd yn hen. Felly nawr mae'r hwn y dillangad sydd yn bodoli mewn yn y cyddfan ar gyfer y gwennydd sydd yn gwahanol i'r dillangad wedi ei newydd yn llawrythwyd oddi o'r GitHub. Felly mae rhaid i ni i orfodi neu fforsio diweddariad o'r ffel hwn trwy'r pwysol ar yr eicon ar y botwm ar gyfer y dudalen i'w dateblu i mewn yn porio, sef yr un rhan yma. Nawr mae gyda ni y fflythiant newydd gyda'r enw is mobile. Felly nawr yr yn gallu datgwelyd i'r cefndrafn ffel ar gyfer txutils. Mae'r hwn wedi ei cael ei diweddaryd i mewn yn y gwennydd syml. Nawr ar gyfer y dudalen arall mae angen i ni unwaith eto yr un ffordd i forilio i trhelptxhtml ac wedyn dewis yr ffel perthnasol sef yr un fan yma. Ac wedyn i pwyso o'r diweddaru fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn mewnbynnu y geiriau, this is a test. Ac wedyn i clicio ar y botwm submit and save fel hwn. Felly, does dim byd yn digwydd, ond ar y pwynt hwn, dwi'n yn sylwi mae'r gar loading vocab fan yma yn uchod yn dal yn arddangos fan yma. Felly mae'r hwn yn arddangos i ni. Mae'n angen i ni i dateblu tudalen ar gyfer yr erfa prif, neu y prif erfa i mewn yn y gwennydd yn yr un ffordd fel yr txutils.js y ffail eraill. O'r roedd yn newydd ei diweddaryd i mewn yn y gwennydd syml. Felly os nawr yn dychwelyd i'r rheoli ffordd ar gyfer y gwennydd syml unwaith eto, ac nawr yn agor yr cefndrafn ffel, ac wedyn dychwelyd i'r ffel ar gyfer yr erfa prif i mewn yn y plegall trhelptxhtml, ac wedyn i'w agor i mewn yn y gwennydd lleol fel hwn, ac wedyn i'w diweddaru fel hwn. Nawr, os yr yn dychwelyd i'r dudalen fel o'r blaen, trhelptx1.html. Felly nawr, ar ôl ambell mwy o'r achweliad, sef ordyn yn atal ac wedyn i aldachu ac wedyn atal ac wedyn aldachu yr gwennydd syml fel hwn, ac wedyn os nawr yn clicio ar cyferiad ar gyfer y rhif o'r gwennydd leol fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn dewis yr un pregellau fel o'r blaen, ac wedyn yr un ffel fel o'r blaen, sef trhelptx1.html fan yma. Felly nawr mae'r dudalen yn arddangos heb unrhyw trafferth o gwbl. Nawr, os ydyn enghraifft yn pwyso ar botwm submit only, felly nawr mae gyda ni yr un gwybodaeth neu yr un destun sydd yn arddangos fel i mewn yn y dudalen arall o'r blaen. Felly, i orfodi yr gwennydd syml i swynhwero yr diweddariad diwethaf, felly roedd angen rhaid i mi enghraifft i dateblu y dudalen ar gyfer y JavaScript allanol ac hefyd y JavaScript eraill trwy'r pwyso ar y botwm dateblu i mewn y porio, ac hefyd roedd angen rhaid i mi i ychwanegu rhyw fath o'r newid sydd yn hollol syml fel enghraifft gallu ychwanegu arthnod syml fel y gofodnod i mewn yn yr fel cwrtadiad ac wedyn achub ffel ac wedyn unwaith eto yn amgesio i agor y dudalen hon hefyd.
Felly, beth arall dwi'n eisiau i bwyntio mas ar y pwynt hwn yw pan ydyn yn adolygu mewn yn adolygydd ar y ffôn symudol fan yma. Felly, mae'n pwysig os ydyn yn mynd i datblygu, os ydyn mynd i cynnwys yr lythrennau gyda'r acen, mae'n angen i ni yn gyntaf i gwneud yn sicr i mewn yn y dylan wefan mae gyda ni tag meta fan yma gyda'r charset neu y gosodiad o'r lythrennau sydd yn ffurfiodaeth o'r RTF gysylltnod 8. Felly mae'r hwn yn anghredol os ydyn eisiau i arddangos yr lythrennau a cenwyd fel enghraifft yr lythren A gyda'r acen cronfach crom, oherwydd mae'r hwn ffurfiodaeth sydd yn safonol yn y dydau hyn. Felly mae angen i wneud yn sicr ydyn yn defnyddio y app hwn i mewn yn yr encoding neu'r amgodiad sydd yn LTF8 yn ytrach nac yr rhain eraill. Yn diweddar, dwi'n wedi dechrau i datblygu i mewn yn yr app ar gyfer y adolygydd gyda'r enw Quick Edit Plus neu Quick Edit ychwaneg. Felly, dwi'n canfod mae'r app hwn y gorau os ydyn eisiau i datblygu codtadiad i mewn yn y ffôn symudol. Dwi'n canfod mae'r hwn gyda fe yr adnoddau sydd yn fwy nac yr Jota Plus testyn yr adolygydd, ond bod mae'n angen i talu ar gyfer yr app hwn, ond ynglyn ar y gosodiadau ar gyfer yr ffurfiodaeth o'r testyn, unwaith eto os ydyn yn dewis yr gosodiadau i mewn yn yr app, ac wedyn os ydyn yn torchi i'r rhaniad ar gyfer yr amgodiad o'r ffeiliau amwell, sef yr un fan yma, yr amgodiad amwell mae'r hwn. Felly mae'n angen rhaid i sicrhau mae'r hwn wedi ei osodwyd i fod yn LTF8 fel hwn. Felly dyma'r safon yn y dyddiau hyn yr LTF8. Yn y dyddiau neu degawdau o'r blaen, roedd gyda ni y safonau eraill enghraifft cyn y datblygiad o'r Unicode, roedd yn defnyddio yr ASCII neu ANSI, felly roedd yn y dyddiau hyn yn y degawdau yn y 90au, roedd yr ANSI neu yr ASCII y safon yn y dyddiau hynny, ond nawr yn y dyddiau hyn ydyn defnyddio y LTF8 fel y safon, ond efallai i mewn yn y dyfodol ydyn mynd i symud i'r safon eraill fel y LTF16 neu LTF32, ond ar y cyfamser ydyn yn defnyddio y LTF8 fel yr safon cyffredinol arferol os ydyn eisiau i defnyddio lythrennau gyda'r acenion. Ynglyn ar y app fan yma gyda'r enw Quick Edit Plus neu Quick Edit ychwaneg. Felly, ynglyn ar app hwn, fel gwybodwyd o'r blaen, nid ydy'r hwn yn rhad ac yn ddim os ydyn ni'n mynd i prynu y dyllangiad sydd yn pro neu proffesiedig. Mae'r hwn ar y foment yn costio ar 920 o mis Tachwedd 2004, 3 ffint a 59 ceiniog ar gyfer dyllangiad proffesiedig. Ond os ydyn yn defnyddio yr dyllangiad sydd yn rhad ac yn ddim, mae'r hwn yn cynnwys yr hysbysebion sydd yn hynod o blindedig. Felly dwi'n ddim yn argymell i defnyddio hwn o gwbl oherwydd mae'n mor torffethus i ymgeisio i adolygu a codtadiad i mewn yn y adolygydd hwn pan mae'r hysbysebion yn arddangos o holl amser. Ond os ydyn yn defnyddio yr hwn sydd yn proffesiedig, felly dwi'n yn cyfod mae'r hwn adolygydd sydd yn well
nac yr jota ychwaneg gobeithio o blaen. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ein darfod yn defnyddiol. Peidiwch ac yn gofio I tanysgrifio ac I hoffi ac I gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.